26! E' peccata seria! 26! Saria chi muoge! 26! Il po' giù se pujo! 26! Oce e il piore! 26! Per il cuore! 26! Sarcani che è polo! 26! Per il palo che è polo! 26! Aram si polo! 26! Sire se polo! 26! Ahitta polo! 26! Per il cuore! 26! Delor! Delor!